Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар. Мен Жұмағали Баян Жанзағұлы, Батыс Қазақстан жоғары медициналық колледжінің дене шынықтыру пәнінің оқытушысы. Қазіргі заманда болып жатқан жағдайға байланысты үйде жасалатын жаттығулар көрсетеміз, көріңіз. Бұл жаттығудың кикбоксинг спорт түрінен алынатын жаттығулар. Қолмен аяқ қолданады. Туумаганда не терем, бул жалгандан бакыт таппай өтөрөм. Желди жүрүк шылхынын бей жалганда, аламанда атоздурмай кетерем. Казак болуп туумаганда не терем, өкүнүштөн өртүнөрөм өтөмүн. Касиетте домбыраны колго алмай, коңурунду әвелеттен кетерем. Қазақпын бойымдағы қан қазақ, мен қазақпын мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуанс екен бар қазақ. Мен қазақпын түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Қазақ болып туумаганда не терем, қалай басқа байрақтарды көтерем. Жеті бірдей қазынамнан айрылып, жеті атамды шаттай алмай кетерем. Қазақ болып туумаганда не терем, қонақ жайлық жайын білмей кетерем. Қымыз шұбат қазық арта құртмайсыз, қадыр қашып қарным ашып өтерем. Мен қазақпын бойымдағы қан қазақ. Үй жағдайында да осындай жаттығу істеп тұруға болады. Біз біргеміз.